Lakin ɛ message mi very important go̱o̱rä jɛ wa kua cia kɛ nɛy ti kɔn te piny cieŋ. Lär no̱o̱ŋ raar ciɛ min go̱o̱rä bä nyuak kɛ yɛ yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th mɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mɔr leni. A mɔr leni ca ŋä nyɔk kɛ mi yɔt kɛ ŋä kään täämɛ nɛy tin kɔn la ku communicate kɛ kɔn ciɛ lar kɛ kɔn tu ɛ kɛn. Ca ŋä jiök kɛn ni mɔr leni cikɛ kɛr kɛ dup da̱ŋ rɛw. A wa ji̱ tir wä ba jɛ ni kac kui̱ny ɛ kɛn. Ci tir ben ala ɣöö kɛn bikɛ ben kɛ nhiam cieŋ kä Pajut. Nhiam cieŋ kä Pajut ŋäc yɛn ɛ ɣöö Pajut ciɛ dhɔr ja̱a̱n ni dhɔran. Ɣän tämɛ kun nɛy ti kɔ̱kiɛn la ruac bä wee jɛn ni tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mɛ ca rial kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ. Ba ŋa̱c ni ti kɔn cɔal kɛ Lɔw ti ŋa̱c kɛ area mɔ. Kä ni ti kɔn te duɔ̱ɔ̱p Kac Tɔŋ. A wa ka piny a la wee jɛn pua̱nykiɛn liɛp kɛ ni ti kɔn bi kɔn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Pajut. So ruac mɛ ca lar ŋä a ni ti kɔn la nööŋ kɛ thuk kɛn kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wee ba lar ni ti kɔn kualɛ cɔl man gan. Wee yɛn man gan. A la jɛ bɛ min jäl lɛ jɛ bɛ siasin. Liɛŋ aŋä gɔaa yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuɛr jɛ bɛ mi jäl ɛ jɛ bɛ siasin. Ɛ jɛ bɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn ti rɛy lɔ̱kä. Mun ni ɣöö jal an jäl kɛ jɛ ŋa̱c kɛ luɔtdɛ kɛnɛ jɛ nɛ kualɛ jɛn gaat tëë kɔn tëë ca moc kɛ mäc kɛn wiaa kɛ wiaa ko̱r kä jɛ bɛ wa dɛp ni jɛ bɛ kɛn ko̱ bi jɛ bɛ kulɛ kɛy bɛ ben. Ɛn tämɛ ca lɛ ni liɛŋ bɛ rɔ Masli yesterday in ɣöö jɛ nɛ tëë ka ta̱a̱ŋ mɛ ca lɛ kɛn kam dhɔaar mi cɔal kɛ kam Kac Kui̱ny kɛnɛ Wi̱c Kiɛɛr. But I'm not sure kɛ ɣöö thilɛ ram mi cieŋ a yɔt kä ka̱n ka̱n ruac kɛ naath kɛ ɣän. Ce̱tkɛ mɛ ciaŋ ɛ nɛnɛ tɛkɛ jal mi cä tuɔɔni panä jɛ. So la̱r ni yɛ lär ɣöö yɛn ɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ man gan te dhɔr mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kac Kui̱ny ɣöö ta̱yɛ jɛnä kɛ jɛ bɛ Riɛk Ga̱a̱c in te jäl. Ɛ jɛ bɛ siasin tin kɔn. Ŋäc yɛ dup tin jäl kɛ jɛ. Kä bäŋ ni jɛn kɛ kui̱ köör nanɛ jɛ nɛn yɛn general cikɛ bä raar. Ɣän ta̱a̱ gui̱i̱ kä social media nɛɛnɛ kɛ kɛ ta̱a̱ nɛɛnɛ tekɛ kɛ. Ɛ jɛn nɛn yɛn Mabor cɛ bä raar kɛnɛ Tay Dɔɔr. Ruac nɛn lat kɛ Mabor kɛnɛ Tay Dɔɔr bikɛ cop kä Köpɛ. Cikɛ wee kä Köpɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Wee kä Köpɛ kɛ gaan mɔr leni tin kɔn in ca mobilize kɛn. Kä ca jiäk kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben tëë ca jiök bia wee cuɔl ɛ nɛɛkun. Nɛmɛ ko̱r politic ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. So lar ni caap lar kɛ lär kä yɛn i̱ diaal kɔn ila liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋääth yɛn ti latkɛ. Bia cuɔ̱ŋ a i̱ bä gɔaa ce̱tkɛ min cia liŋ bä kä tha̱a̱ŋ a ɣöö tɛk a tak mi ci tuɔɔk kam dhɔaar mi cɔal kɛ Pajut. Kualɛ kui̱ mi bendiɛn cäŋ ciɛ dɔ̱ŋ a wädiɛn nikä. Ca wee tɛk a tak mi ci tuɔɔk a tak ɛnan cia liŋ ci tuɔɔk cikɛ kany ni ti bo̱o̱th ti liɛp kɛn a biɛyni kɛn. Kɛn kɛ kɛn i̱ tin kɔn in ca mobilize kä kɛn i̱ ti kɔn in bi ja̱l tin ba yɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. So ruac mɛ jɛn a laarä gua̱n an a liŋ yɛn a thi̱n. Kä bia ŋa̱c bä wee ɣän cä bi te kɛɛl kɛ yɛ kɛ 3 days. Bä te raar kɛ 3 days. Tɛkɛ wec dɔ̱diɛn mi cä wä thi̱n bä rɔ lɔc kɔn jɔl kɛ mi bä settle bä kulɛ luny kä yɛ bä kulɛ luny lätni kɔn. So bä yɛ jiök wä mi cɛ la tɛkɛ gua̱a̱m mi tɔn mi ji̱ mi ciek kɛ gua̱a̱m mɛ jɛn gua̱a̱m bia bek kɛ ŋa̱ raar. Bä ruac kɛ yɛ kä bä yɛ cu jiök wä liɛŋɛ nɛmɛnɛ bi nɛy tin kɔn in go̱r kɛ ka̱n kɛn bikɛ tëk. So nɔmɔ jɛn an dee lar kɛ kui̱ information min bee kä ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni. Tin lar kɛ jɛ wee jɛn ba nɛ kɔn ba la lär kɛ kui̱ mɔr leni. Ca lar a kɛn a gɔaa wee ba lar yɛ wee mɔr leni ti kɔn in jäl. Cikɛ mɔr leni baaŋ ti ciek kɛ ti wun di la jäl la kac ni ɣɔɔ. Kɛ mɔr leni ti ca ja kä ca sias kɛ nɛy tëë kɔn tëë kualɛ tëë ba̱ny kɛ jɔw ɛ gat nya lɛw. A wa bi tha̱a̱ŋkiɛn ben te bek kɛ kac kui̱ny tɔ bikɛ ben ala wee jɛn mat kɛ rɔ mɛn te kä Walgak. A jɛn a moc gaarä kɛ ŋɛɛny kä lat kɛ ruac ɛnan ɛ kɛn. Ti̱ti̱ ti bee ti kɛ nhiam cieŋ kɛ ti kɔn wa bi ben kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ. Ŋäc yɛn Kac Tɔŋ gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. So jɛn an dee lar nɔmɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn a ba lar kɔn. Kɛ kui̱ kä ti kɔn a latkɛ ɛn nɛy diaal kɔn ruac kä social media. Kuɛ a lään kä social media kä bia cuɔt tekɛ li̱eŋ. Yɛn gaat lɔɔkä la ruac nani ciaŋ nɛy diaal kɔn a ben raar ci lɔcdä tɛth kɔ ci baba Gatguɔɔr cɛ bä raar. Gatguɔɔr ɛ diel lɔɔkä kɛ politician nan kɛ general. Cɛ ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ nɛn nhiam. Kä nhɔk lɔcdɛ tëk nan cɔal kɛ tëkdun yɛn Lɔw. Ma ruac nɛy ɛ kɔn tha̱a̱ŋ na rɛ kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dun yɛn Lɔw la jiök kɛ yɛ wee lɛp a waŋdun kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. A jɛn luɔtdɛ mi ca lar yɛ Gatguɔɔr kɛɛliw. Ɛ wee cakɔ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee plan ɛn a lɛ rɔ ciɛ plan. Ciɛ mi lon i̱ yɛ yɛ Lɔw kärɔ̱. Kɛ kɛn i̱ di kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ gaat kɔn in ca kɔk kä ca lɔcdiɛn bath kɛ mi̱eth. So kɛ kɛn kɔn kulɛ tekɛ plan ɛn an lat kɛ kɛn go̱o̱r kɛ jɛ wee jɛn ba kɔn na. Ɣän bä yɛ ka̱m nɛmɛ la lar ɛ jɛn ciaŋ kä ba lar yɛ again and again. Ko̱r nan ɛ tuɔɔr rɛy lɔɔkä ciɛ ko̱r nɛn ti kɔn cal kɛ Lɔw. Ciɛ ko̱r ciɛ nyɛŋu kɛnɛ ciɛ nyɛŋu. Ɛ ko̱r kumɛ ni da̱a̱ rɛw ti la two parties ti ŋa̱ckɛ kä South Sudan. Ti ɛn raan kä kɛnɛ tin diaal kɔn ti raan kɛ right ko̱r dee nyuur ɛn kɔn a kä South Sudan. Mi ji̱ raan mi guuri SPLA-IO ti kɛ right ko̱r dee te rɛy lɔɔkä. Mi guur ni SPLA-IG kä ti kɛ mal kɛ Lɔw diri tekɛ right ɣöö ji̱n bi nyuur kɛ kɛ. Min bä kulɛ lar yɛ Lɔw diaal kɔn tin ci politician ni wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c ben kä kɛ. Nɛy tin diaal kɔn min jäl kɛ kɛ ɛ benefit diɛn ciɛ benefit dun yɛ Lɔw. Mi jiök kɛ yɛ kɛn gal i̱ ram mi go̱o̱r tëk. Ram mi go̱o̱r tëk a bä kä a ji̱. Thilɛ luaam mi ciɛ lar ɛ ɣöö jɛn i̱ kɛ 100% ɛ ɣöö kɛn i̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ kumɛ Salva kɛn. Tɛɛkɛ nɛy ti ŋot ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn ciɛ mi bek kɛ pee, ciɛ mi ci thuɔ̱k. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ lia̱a̱ mi la̱tkɛ. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ ram mi dee mëë luäŋ ba threat, Uncle Gathɔl Mabor. Uncle Gathɔl Mabor mi cɛ mi thiecdɛ nɛn mi naan ŋän Nyandɔw ca ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɣöö nɛy ti diaal ɛ kɔn guɔ̱ɔ̱rkɛ. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ nɛy ti kuan Nuer society jɛn ca Nuer ca kɛ betray kɛn puc. Kɔn ni lat ni kɔn lat kɛ kɛn ti lat kɛ kɛn kap kɛ kɛ kärɔɔdiɛn. Ɣän jiɔn i̱ yɛn Lɔw Nuer. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ puc ɛ ɣöö dee raan nyuur ɛ la cap. Lakin cap la nyuur ɛ ko̱ŋ i̱ jɛ gɔaa wä te ram kui̱ protect. Nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ bee kɔ ba yɛ protect ɛ kɛn. Bä kɛ kɔ jɛn ba yɛ nä. Lakin lɛ bɛ waŋdun. Mi la̱rä yɛ lɛ bɛ waŋdun. Yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuɛr lɛ bɛ waŋdun. Mi ci ben rɛydun ɛ tämɛ mi di̱i̱t. Lakin ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa wä kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t mɛ bi ben nä. Bi Lɔw bikɛ cuɔ̱ŋ ala Lɔw. Kän lɔcdä kän ɛ pɛn ŋa̱c jɛ gɔaa wä mi lɛ rɔɔdɛ kɛ lat ɛ naan. Ɛ ɣöö ci yɛn ɛ rual. Ma bɛ cop go̱thdɛ ma ɣöö jɛn i̱ kuat tɛɛr i̱ jɛ ɣi̱i̱ ko̱r. Mi tɛɛr kɛn i̱ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ci ben i̱ kɛn i̱ ti ca mänkun kɛ gaatkun i̱ ca nääk kɛn. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t in duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ. Duŋni ɣöö kɛn in bä la̱r yɛ gɔaa. Kamɛ lɛɛr ɔ min kän thaak kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn in i̱ pɛn thi̱n. A thil ram kɛn in bi wi̱c jɛ guic ɛ ɣöö in laat ti kɔn lat kɛ kɛn i̱ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ca com ni yɛ thil ram mi jiök kɛ wi̱i̱ a ko̱r. So ti̱ti̱ kɛn kɔn in nöŋ a raar ɛ ɣöö mat dee com a mat yɛ thi̱n plus ɣöö ɣän jäl. Cä jiɛn wi̱i̱ nan ta̱a̱ thi̱n tɛ wi̱i̱ dɔ̱diɛn mɛ cä wä thi̱n. Kä ŋuɔ̱t a ka̱n a settle. Kamɛ lɛr a ka̱n a settle ɔ bä liɛp raar a ma̱a̱th kɛ ni naŋ diɔ̱k. And then kɛ ŋuan nini bä kulɛ luny kä.